أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къардашлар, Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабаларын сыфатлай айта: олай адамлар, дей, ай асгьабалар, оьзлер иман салгъан, сонг Аллагь учун гьижра этген, динин сакълай туруп, сонг оьзлер де Аллагь учун Аллагьны ёлунда жигьатгъа чыкъгъан, сонг бирисилер де оьзлер къонакъ этген къардашларын ва олагъа да кёмек этген деп, Аллагьу Таала мугьажирлени де, ансарланы да, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабаларын эсгере туруп айта: олай адамлар, шулар барысы да герти кюйде муъминлердир, дей. Оьзлеге Аллагьу Таала янындан Аллагьны гечмеклиги де бар ва асил ризкъысы да берилген Аллагьны янындан, сыйлы муъминлердир деп, Аллагьу Таала герти муъминлердир деп эсгере. Шо кепде гертиден де, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалары пайхаммарлардан сонг биринчилей токътагъан адамларды сыйлылыкъда. Оьзлер бизге, барыбызгъа да уьлгю болгъан. Оьзлени гьар бир ишине къарап юрюсек, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъандай йимик: «أصحابي كالنجوم», — деген, «أيهم اقتديتم اهتديتم». Мени асгьабларым кёклердеги бир юлдузлар йимикдир деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Къайсыны артына къарап, къайсыны ишлерине къарап, уьлгю алып, артына тюшюп юрюсегиз, къайсыны артына тюшсегиз де, тюз ёлгъа тюшежексиз деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. О саялы, къардашлар, бир асгьабны да урушма ярамай, сёкме ярамай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бириси гьадисинде эсгергендей: «لا تسبوا أصحابي فوالذي نفسي بيده لو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما أدرك مد أحدهم ولا نصيفه», — деген. Сиз мени асгьабларыма урушмагъыз деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Мени асгьабларымны сёкмегиз деген. Неге, неге тюгюл де, Аллагь булан ант этемен деген, сизин биригиз Ухуд тав чакъы алтынны садагъа этип Аллагь ёлунда, шо мени асгьабым этген чакъы бир гесек садагъа етишемен десе, шо мени асгьабым этген бир мудну, 600 граммны яртысына да етишип болмас деген, шончакъы да сыйлы даражада. Ончакъы да сыйлы адамлардыр деген асгьабалар. Сиз асгьабалагъа урушмагъыз деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге васият этген. Гертиден де, къардашлар, асгьабалар сыйлы адамлардыр. Янгыз бир асгьабаны эсгерип къойса да хабарын, савлай жуманы юрютмеге чакъы хабар да бар. Мисал учун, Салман асгьабаны эсгерсек, къардашлар, Салман Фариси деген. Оьзю бир тамаша асгьаба, бу ажайып асгьаба. Янгыз бириси асгьабалагъа ошамай. Неге, неге тюгюл де, оьзю фариси деген перс адам болгъан. Оьзю араб адам болмагъан, перс адам болгъан. Салман Фариси. Муну ажайып бир хабары бар. Оьзю нечик ислам динни къабул этген, ислам динни нечик излеген деген. Шулай оьзюгер де гьакъны излевчюсю деген ат берилген асгьаба болгъан. Гьакъны излевчюсю деген. Гьакъны излей туруп, нечакъы ёлдан гетген адам болгъан. Шолай оьзю хабарлай Салман Фариси, нечик оьзю бу ислам динге гелген кююн. Бу айта: гиччи вакътимде, жагьил вакътимде мен атам булан отгъа къуллукъ этеген адамланы бириси эдим деген. Жагьил, гиччи вакътимден берли. Шо вакътиден берли мен къаст этип, яхшы кюйде арив ишлей эдим деген. Шо вакътисинде де, оьзю отгъа къуллукъ этеген вакътисинде де, гьатта къаст этип ишлейген адам болгъан. Оьзю шолай бир уллу даражагъа етишген болгъан, оьзюгер гьатта шо отну аманат этип берген болгъан. Ай, отну сёнме къоймай, уьстюнде отну сёнме къоймай къарайгъан адамы болгъан. О уллу даража болуп санала оланы арасында. Шо отну сёнме къоймай уьстюнде къарайгъан адам айрыча агьамият бериле болгъан. Шолай, шолай магъа отну аманат этген эди дей, сёнме къоймай уьстюнде къарайгъан адам этип, шолай, гьатта шолай магъа шолай ишни буюргъан эди. Шу кепде бу атам да бир оьзюню отаны бар эди, шо юртну аръягъында, шонда барып геле эдим дей, эртенде, ахшамда къарап, шону гьайванларына, затларына, эртенде, ахшамда эки керен барып геле эдим дей. Шулай яшап турдум, хыйлы йыллар, уллу болдум, бираз оьсгенде. Бир вакъти шулай барагъанда ёлда эс этдим дей бир церковь, орусча айтгъанда кениса. Муну эс этип, бу церковьну эс этип барып, ажайып этип гёзюм илинип гетген муну ичине этеген буланы ибадатына. Тамаша этип бу церковьну ичине гирип къарай. Мундагъы адамлар тамаша этип къарап, олар этеген ибадатына, оьзлени ибадатындан айрыча башгъа ибадат экенин эс этип, олар тамаша этип, о адам булан сёйлеп, вакъыт этип, бек ушата буланы ибадатын. Гьатта буланы ибадатын ушатып, буланы динин къабул этип. Бу адамлар буса оьзю Иса пайхаммар алайгьиссаламны динин юрютеген адамлар болгъан. Шулай ушатып, бугъар сорай, бек сорап башлай бу: «Къайдан гелген сизин динигиз, аслусу къайдан гелгендир?» — деп сорай. Бу адам жавап берип айта, буланы алими о вакътиги: «Бу бизин динибиз Шамдан гелген диндир, или, ай, Сириядан гелген диндир деп эсгере. Шо кепде бу атасы муну излей, бу бир гесек заман тас болуп къала бу адамны къырыйына вакъыт эте туруп, атасы муну артындан йибере излемеге, адам табып болмай, ахырда да оьзю къайтып гелгенде атасы бек уруша бугъар, къайда эдинг гьали болгъунча деп, бек урушуп зат этип, вакъыт этип, почти уланыман, уланы бугъар жавап бере, ёлда барагъанда шулай бир церковгъа гирген эдим, мен бек ушатдым шону этген ибадатын. Шону ибадаты бизинкинден хыйлы арив гёрдюм деп эсгере атасы. Атасы бек ачувланып йиберип, сени ата-бабаларынгдан гелген ибадатдан дагъы арив ибадат болуп боламы деп, булар урушуп башлай. Бу да бугъар жавап бере, шо кепде булар эришип, сонг атасы муну байлап, уьйден чыкъма къоймай, гьатта шо уьйде сакълай. Бу вакъти бу Салман Фариси, бу вакъти яза бир бу оьзюню улундан таба бу адамгъа, церковдеги бу алим адамгъа язып йибере кагъыз. Сизге шо Сириядан бир караван гелсе, ону, муну сатма гелген караванлар юрюй болгъан алда, керванлар. Шо сатма гелген керван гелсе, сиз магъа тавуш этерсиз, шо гетгинчеге мен шону булан Сириягъа къачма сюемен дей. Шоланы янына барма сюемен, шо сизин динигиз аслусу чыкъгъан ерге барма сюемен дей, шону къарамагъа, охумагъа, динигизни билмеге. Яхшы деп бу адам да тавуш эте, бугъар бир керван гелгенде, оьзю гетгинчеге, шо керван гелгинче хабар бере бугъар, шулай-шулай деп, бу адам да къачып, Салман Фариси, бу атасы байлагъан затлардан къутгъарылып, къачып гете бу адам булан Сириягъа. Сириягъа геле бу Салман Фариси. Оьзю о вакъти бу Иса пайхаммарны динин де къабул этип, Иса пайхаммарны дининде юрюген вакътисинде. Сириягъа гелгенде сорай, къайсы адам шу топуракъда бек билеген адамдыр, динин арив билеген адамдыр, шу адамгъа табушайым мен, шону булан къурдаш болайым, шу динин билейим, динни охума сюемен, уьйренме сюемен, ибадатны юрютме сюемен деп адамлагъа сорап-сорап къарагъанда, бары да халкъ бир адамны гёрсете болгъан, оьзю кешиш, бир кешиш болгъан, епископ дейди олар. Шо адамгъа барып гёрсетген адамлар, ишара этген. Бу адамгъа барып, Салман Фариси о адамгъа ёлугъуп, табушуп, шулай-шулай хабарлап, оьзюню хабарындан муну къырыйында яшай. Бундан уьйрене туруп, ибадатны, гьар бир затны, динин уьйрене туруп, муну къырыйында тура. Бу Салман хабарлай, олай адамны, ондан дагъы гючсюз адамны гёрмегенмендир дей. Неге, неге тюгюл де, о нечик де нас адам эди деген, яман адам эди, яман къылыкълар булан адам эди деген. Неге де адамлагъа оьзю буюра эди дей, садагъа этигиз деп. Садагъа этигиз деп адамлагъа ваъзалар эте эди, насигьатлар эте эди, амма оьзю буса бары да этген садагъаны алып кисасына салып яшырып юрюй эди. Пакъыр адамлагъа пайлайгъанны орнуна оьзюню кисасына салып яшырып юрюй эди деген о адам. Оьзю муну да айтып болмай эди бу халкъгъа дей, неге тюгюл де, о магъа инанмажакъ эди халкъ, оьзлени адамына инанажакъ эди деген. Мен къайдан гелген персге инанмай, оьзлени араб адамына инанажакъ эди, о саялы адамлагъа да айтып болмай эдим мен муну деген. Шу кепде турдум муну къырыйында деп хабарлай Салман Фариси. Шо бир вакъти гетип, заман гетип, бу адам гечине, оьле. Бу адам оьлген сонг муну гёмюп, адамлар да эки къырыйына токътап, о гёмаллыгъын юрютюп турагъанда, бир вакъти адамлар айта, нечакъы да яхшы адам эди бу, шулай адам эди, олай адам эди, макътап башлай. Бу вакъти Салман Фариси айта, нечакъы да яман адам эди. Неге, неге тюгюл де, оьзю, о адамлар сорай, не яманлыгъы этген сагъа о деп сорагъанда, сен оьзюнгню сёзлеринг токъташдырып боламысан, зат этип боламысан дегенде, о айта, боламан деген. Барып шо бир ерни къазып къарасанг, шонда бары да сиз этген садагъаланы яшыргъан эди шо адам, харжламагъа оьзюгер. Оьзюгер харжламагъа, сиз огъар садагъа эте эдигиз, пакъырлагъа уьлешсин деп, зат этсин деп, амма оьзю буса бары да садагъаны сизден жыйып, оьзюню кисасына салып, шо топуракъны тюбюне бир ерге яшыргъан шо. Барып къазып къарасанг, шонда табажакъсыз дей. Барып гертиден де къазып къараса, шондан тапгъан шо бары да акъчаны. Шо кепде, къардашлар, бу адам гечинген сонг, бу адамны орнуна, муну ишине башгъа адамны гелтирип сала. Салман Фариси айта, бу экинчи ону орнуна гелтирип салгъан адамдан дагъы арив, асил болгъан адамны гёрмегенмен деген. Бек яхшы адам эди деген. Бек арив ибадатчы, оьзю дюньягъа арт берген. Арив, асил къылыкълар булан, мен бек ушатдым о адамны деп, шулай хабарлай Салман Фариси. Бу адам булан хыйлы заман къырыйында турдум деген, муну ушатып. Атам йимик тура эди, о уллу адам эди дей оьзю де. Мен де оьзюне авлет йимик, огъар да къуллукъ эте туруп, кёмек эте туруп, шу кепде хыйлы заман яшадыкъ дей. Бир вакъти бугъар Аллагьу Тааладан ажал гелип, гечинме заманы гелди дей. Авруп, оьлеген аврувдан авруду дей, яхшы кюйде, гючлю кюйде авруду дей. Бу вакъти бугъар айтдым дей. Ярай буса магъа, оьзюнг де гёресен, Аллагьу Тааладан сагъа гелген ишдир шо, къадарынг гелгендир. Ярай буса магъа бир адамгъа бир васият этсенг, кимге барып шу сени йимик, шу асил яхшы адам болгъан, оьзю ибадатчы адам болгъан, динин тюз юрютеген шулай бир адамгъа магъа гёрсетсенг, ишара этсенг, шулай шону къырыйына барып турагъан кюйде деп, бугъар тилей. Бу вакъти бу адам жавап бере: «Сен шу Мавсил деген бир ерге бар, – дей, – шу Мавсилде шулай-шулай палан адам бар, шону къырыйына турарсан», – деген. Шу кепде бу адам гечингенде, муну да гёмюп, бары да ишлерин этип, сонг артындан чыгъа, бары затын алып, бу ёлгъа чыгъа, Мавсил деген шу ерге бармагъа. Мавсил деген ерге баргъанда, барып онда шу адам, айтагъан адамны таба. Ону табып, шу бугъар да хабарлай хабарын, нечик болгъан, къайдан гелген, нечик мунда бу якъда болгъан бу перс адам. Гьар бир затны хабарлап, муну къырыйында да уллу бир нече йыллар яшай, ибадатын юрюте туруп. Шу кепде бу адам да оьзюню ажалы гелип, уллу адам болгъан, бары да шуну ёлукъгъан адамлары уллу-уллу алимлер болгъан, уллу адамлар болгъан оьзю. Бу адам да гечинип гете. Бу адам гечинегенде, гечингинче муну алдында сорай булар: «Гёресен, Аллагьу Тааладан сагъа оьлюм ювукъ болуп тура. Ярай буса, магъа бир васият этсенг, сенден сонг кимге барып табушайым, кимге ёлугъайым, кимни къырыйында болайым, кимге магъа васият этесен?» — деп шугъар сорагъанда, бу жавап бере: «Нисибин деген бир ерге бар», — деген. «Шонда барсанг, шулай палан-палан адам бар», — деген. Мундан сонг бу оьлгенде бир дагъы шо Нисибин деген шо ерге де бара бу Салман Фариси. Шо ибадатын, оьзюню динин билемен, дагъы да уллу, шо динни ичине гирейим, бираз арив билейим шону деп, ибадатын юрютейим деп, шулай гьасирет булан, шавкъ булан, шавкъ булан бара бу Нисибин деген бу ерге. Барса Нисибинге, мунда да таба бу адамны, бу Нисибин деген бу адам, Нисибин деген ердеги бу адамны табып, бугъар да табушланып, ёлугъуп, муну булан бугъар да хабарлай болгъан ишин, къайдан гелген, нечик гелген. Ахырда шу кепде муну булан бир нече йыллар яшап, бу адам да гечинип гете. Бу адам гечинегенде, бугъар да сорай: «Бир адамгъа магъа васият этсенг, кимге барайым сенден сонг?» — деп. Бу да бир Амурият деген ерге бар деген. Шонда да бар деп бир адам, оьзю бизин йимик таза шу динни ким юрютегенин билмеймен, а вакъти кёп адамлар алышдыргъан Иса пайхаммарны динин. Шо ерге барсанг, шонда мен билеген бир адам бар, оьзю тюз шу алышынмагъан Иса пайхаммар, пайхаммар Аллагь бир, бир болгъан Аллагь деп шулай динни тутгъан адамлардан мен билеген шу адам къалгъан деп шогъар йибере. Шу кепде бу, о гечингенде Амуриятгъа барып, шу Амурият деген бир римлилени бир топурагъы болгъан, онда барып, шонда турдум дей бир гесек. Бу ерде турагъанда бу адам да гечинме, мен ёлукъдум дей, бу адам булан къурдаш болдум дей, шулай-шулай хабарладым дей. Бир вакъти гесек заман муну булан яшагъанда бу адам да гечинмеге ювукъ болду дей, оьлюмю ювукъ болду дей. Бугъар айтдым дей: «Ярай буса, магъа бир васият этсенг, сенден сонг кимге барайым, кимге ёлугъайым?» — дегенде, бу адам айтды дей: «Гьеч менден сонг кимге барагъанынгны сагъа айтма билмеймен», — дей. «Сагъа айтма билмеймен, неге тюгюл де кёбюсю адамлар Иса пайхаммарны динин алышдыргъан. Амма тек гьали олай вакъти гелген, оьзюнде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам чыкъма тарыкъ, Мугьаммат деген пайхаммар гелме тарыкъ вакъти гелген», — деген. «Шо вакъти сен эгер де шо Мугьаммат деген пайхаммаргъа ёлугъуп болсанг, дагъы уллу сагъа талайлыкъ ёкъдур», — деген. Шундан. Ону да сен билежексен деген аламатлары бар. О Мугьаммат деген пайхаммар гьижра этежек о ерге, оьзюню де шу хурма тереклери оьсеген ва эки ягъасы къара ташлардан толгъан шулай бир ерге гьижра этеген пайхаммар болажакъ деп. Муну сыпатлап башлай. О, олай болажакъ, булай болажакъ деп, гьар бир тюрлю хасиятларын пайхаммарны хабарлап башлай. Сонг айта, ону лап да уллу аламатлары уьч зат болажакъ деген. Биринчиси, сен шогъар садагъа деп бир затны берсенг, оьзю ашамай шону, оьзю ашамажакъ деген, къолун узатмажакъ шо садагъа деп берген затгъа деген. Садагъаны ашамайды о пайхаммар деген. Сонг экинчи аламаты, сен огъар гьадият деп, ай, савгъат деп, менден сагъа савгъат деп берсенг, дей, садагъа деп бермей, савгъат деп берген затны, савгъатны ашайды, савгъатны къоллайды деген. Уьчюнчю аламаты да, оьзюню аркъасында мугьюрю бардыр деген пайхаммарлыгъыны. Шу уьч де аламатдан сен билип болажакъсан шу герти пайхаммар экенин. Бу Салман Фарисини эшитгенде бек юреги багъа, бу пайхаммарны, я, шу адамгъа ёлукъмакъ мюмкюн эди деп, бек ойлаша туруп, шулай оьзюню шу Амурият деген еринде яшап тура, бир гесек заман гетип, бу Амуриятда да бу оьзюню бир-эки гьайванлары болгъан дей, къазанып зат этип, маллары, гьайванлары болгъан, оьзю маишат юрютмеге деп къазанып, шулай сакълап юрюген. Бир вакъти булагъа геле бир бу арабский полуостровдан, Аравиядан араплар геле, керван булан сатыв-алыв, савдюгер этмеге геле. Бу булагъа къарап, оьзлени бир янындан гелген адам тюгюл экенин билип, булагъа гелип сорай: «Сиз къайдан гелген адамларсыз?» — деген. Булар жавап бере: «Биз арапларбыз», — деген. «Бу якълардан гелген арапларбыз», — деген. Бу биле, бу арапланы янындан чыгъагъан экенин билип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булар булан бирче къайтма сююп, булагъа айта: «Ярай буса, сизин булан бирче къайтар эдим, сиз уьйге барагъанда сизге шу дагъы берме затым да ёкъ, шу гьайванларым, малларым барын да сизге берип къояжакъ эдим, ярай буса, мени алып гетсегиз шо якъгъа багъып», — деген. Геме булан, олар геме булан гелген болгъан. «Алып гетейик, алып гетейик, башгъа бизге къыйын тюгюл», — деп, булар да жавап берип, муну малларын, гьайванларын, бар затын алып, муну булан бирче гемеге де минип, булар къайтып геле арабский полуостровгъа, арапланы топурагъына. Арапланы топурагъына гелгенде, булар уьюне багъып къайтып геле, оьзлени шагьарына геле, бир Уммул Къура деген бир къов бар ерде, бир ущелье бар ерде, булар зулму этип, булар хыянат этип, бу Салман Фарисини чырмап, бу аркъанлагъа да, шынжырлагъа да байлап, къул йимик сатма алып бара булар. Алып барды затын да, муну гьайванларын, бар затын да, оьзюн де етишдиребиз, сагъа кёмек этербиз деп де айтып, бу ерге етишгенде муну чырмап, байлап, алып барып базаргъа сата, муну къул йимик алып барып сата. Муну сатгъанда бир жугьут, о якъда турагъан, Уммул Къура шу ерлерде турагъан бир жугьут, муну сатып алып, оьзюне къул этип къоллай. Шу кепде Салман Фариси къул бола. Оьзюнден болгъан адам къулгъа тюше, къуллукъгъа тюше. Шу кепде бир иш чапдыргъан, бир нече, бир аз заманлар гетип, къул болуп, оьзюню ишин юрютюп турагъанда, бу Мадинадан бу адамны бир къардашы гелип, бугъар саламлашып, бир къул тарыкъ эди магъа сатып алмагъа деп, я мен къулум сатайым деп, бу Салман Фарисини бу бириси жугьутгъа сата. О жугьут да Мадина шагьардан гелген жугьут болгъан. Бу Салман Фариси муну булан гетип, бу сатып алгъанда, бу Мадинагъа барагъан жугьут булан, къая барагъанын да билмей Салман, муну булан муну уьюне бара деп, муну булан бирче гете. Къараса, ёл уьстде барагъанда эсгик йибере, шо оьзюгер шо алим адам сыпатлагъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьижра этме тарыкъ ерни гёрюп эсгик йибере. Къараса, оьзю хурма тереклерден толгъан, эки ягъы да таш, къара ташлардан, шо оьзюгер сыпатлагъан кепде шо Пайхаммар гьижра этме тарыкъ ерни гёрюп эсгете. Бек сююнюп йибере. Бу чу баягъы ер эди магъа сыпатлагъан, оьзю Пайхаммар шу якъгъа гелме тарыкъ деген, шунда гьижра этежек деген ер эди деп бек сююне бу. Шу кепде бу Бану Къурайзат деген тухумдан болгъан, бу оьзю де жугьут адам, муну сатып алгъан. Бу Бану Къурайзатлар, бу Мадинада яшайгъан жугьутланы бир тухуму болгъан. Шу кепде бу адамгъа къуллукъ эте туруп, хыйлы йыллар тургъан деп эсгериле. Гьатта оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам чыкъгъанын да билмеген деген. Мунчагъы да, ончагъы да ишни кёп бере болгъан бу Салман Фарисиге, гьатта къыргъа чыгъып адамлар булан вакъти этме чагъы заманы да болмай болгъан. Гечени бир вакътисинде ишин битдире болгъан, эртенокъ туруп ишлей болгъан, шулай бавдан чыкъма заманы да болмай болгъан. Шо кепде бир нече йыллар гете, гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам чыгъып, Маккада 13 йыл даъват этип, бу къурайшитлер булан дав этип, зат этип, юрютюп, олар булан даъват этип, ислам динге чакъыра туруп, шунча йыл, 13 йылны узагъында бир зат да эшитмеген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьакъындан. Неге тюгюл де, къыргъа чыгъып, хабар эшитмеге де заманы болмай болгъан ончагъы да Салманны. Шу кепде бир 13 йыл гетгенде, биз билебиз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинагъа гьижра этген. Мадинагъа гьижра этип гелген вакътиде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир вакъти бу Салманны есисини узукъариси чабып геле, бу есисини къырыйына багъып чабып геле, «Гьей, къардашым», — деп къычыра туруп. Бу вакъти бу Салман Фариси оьзю бу хурма терекни уьстюнде, башында болгъан, хурмалар жыя туруп. Тюбюнде буса оьзюню есиси таянып токътагъан болгъан, яллап туруп. Бу вакъти бу жугьутну узукъариси, башгъа жугьут чабып геле, Бану Къайлат, адашгъан адамлар, адашгъан, огъар олай болгъан, булай болгъан деп къычыра туруп, уллу гьарай-гурай булан геле бу адам. Я не болуп къалгъан деп сорагъанда, бугъар бу бириси жугьут бу жавап бере. Оьзлеге бугъар бир адамны къаршылама деп чыкъгъан, оьзю пайхаммарман деген бир адамны къаршылама чыкъгъан, адашгъан бу адамлар деп къычыра туруп геле бу жугьут. Бу вакъти Салман Фариси эшитип бу сёзлени, пайхаммар деген сёзню эшитгенде, муну айтагъан сёзлерин эшитгенде къатылып йибере Салман Фариси. Шунча йыл къаравуллап турагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелип къалдымы экен, гертиден чыкъдымы экен, шону ёлугъаманмы, шону ман деп гьар бир тюрлю, кёп тюрлю муну гьар бир ойлар гелип гетди башына, артылламакълыкъдан оьзю гьатта есими башына тюше къалдым дей шо терекден йыгъылып. Гьаран оьзюню къаркъарасын сакълап, алгъасап тюшюп йибере, терекден тюшюп: «Я сен не айтдынг, не деп айтдынг сен?» — деп бугъар сорап йибере бу, сёйлеп йибере. Я бу есиси бугъар: «Сен не ишинг бар биз сёйлейген затгъа тынгламагъа?» — деп, бугъар уруп бетине де, муну бар ишинге деп, муну къувалап йибере. Бу гепде Салман Фариси бу ойлар булан сав гюн йиберип, ахшам гече болгъанда бир-эки хурмалар да жыйып, барайым шо адамны къырыйына деп, шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ёлукъмагъа деп, хурмалар да жыйып, астаракъ чыгъып, Пайхаммарны асгьабалары булан ёлукъмагъа бара. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам о вакъти Къуба межит бар ерде, гьалиги Къуба межит бар ерде токътап ерлешген болгъан. Бу барып, Салман Фариси барып, Пайхаммаргъа да, ону асгьабаларына да айта: «Шу бир-эки хурмаларым бар мени жыйгъан, шоланы мен нузур этген эдим садагъа этмеге», — деди. «Садагъа этмеге нузур этген эдим. Сизден дагъы мен тийишли адамны гёрмеймен. Неге тюгюл гьажатлы, пакъыр адамлар гёрюнесиз. Оьзюгюз де йыракъдан гелген адамларсыз, сизге берме арив тийишли гёрдюм шуну. Шу мен нузур этген садагъам», — деп шулай айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа хурмаларын узата. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам алып бу хурмаланы алдына яя, асгьабалагъа айта: «Ашагъыз, бисмиллагь». Амма оьзю буса къолун узатмай. Хурмалагъа, берген хурмалагъа къолун узатмай, бир хурма да ашамай. Бу вакъти Салман Фариси оьзюню ичинде ойлаша: «Гьа, муна биринчи аламаты оьзю пайхаммарлыкъ экенни, садагъаны ашамайгъан адам. Садагъаны ашамайгъан адам», — деп булай биле. Сонг артындагъы гюн шу кепде бирдагъы бир гесек хурмалар жыйып, гечени бир вакътисинде яшыртгъын гелип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ёлугъуп, асгьабалар булан: «Я, тюнегюн гёрген эдим сагъа шу садагъа этип берген затны ашамай гёрдюм, тартынгъансан», — деп. «Шу мен сагъа гьадия этме сюемен, шуну савгъат этме сюемен менден», — деп, сагъа да, асгьабаларынга деп, савгъат шу сизге деп бере. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам алдына яйып бу хурмаланы да, «Ашагъыз», — деп, асгьабаларына да буюруп, «Бисмиллагь», — деп, оьзю де ашап башлай. Бу вакъти бу биле Салман Фариси, бу оьзюне берген савгъатны ашай, амма садагъаны ашамай деп, экинчи аламатын биле пайхаммарлыкъны. Сонг къалды уьчюнчю аламаты. Оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам мугьрюн урмагъан. Амма оьзю Салман булай айтып къоюп болмай чы, ачар, къайын къарайым мугьрюнге деп. О саялы Салман Фариси бир хыйлы заман онгайлыкъ излей туруп къалгъан, яни. Шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам агьдини мугьрюн гёрмек кюйюмсе деп. Ачылып къалмасмы экен деп, онгайлыкъ болмасмы экен деп, шулай гьатта эсгериле, бир нече гюнлер йиберген, жумалар йиберген, бир-бир ерлерде бир нече айлар гетген деп эсгериле. Шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам мугьрюн гёрмек учун онгайлыкъ излей туруп, излей туруп, шолай бир нече айлар гетген дей. Гьатта шолай шу бир вакъти бир асгьаба гечингенде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, булар Бакъиъ къабургъа барып, шу асгьабаны гёмюп айланагъанда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу къабурну эки къырыйында талашып айланагъанда, шу гёмалыкъларын этип, гьар бир затын этип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьстюнде бир рида болгъан деп эсгериле. Бу халат йимик зат. Оьзю шу ридаи салынгъан, бир мюйюшю салынгъан болгъан. Бу вакътиде Салман асгьаба, радияллагьу ангьу, къарап, бир созулуп, созулуп къарай болгъан, я, шу Пайхаммарны мугьрю гёрмейми шу ачылгъан еринден деп. Шу созулуп, созулуп къарай болгъан. Пайхаммар да муну эс этип, алайгьиссалату вассалам, не сюеген, не мурады бар, муну эс этип, Пайхаммар оьзюню ридаин, шу халатын тюшюрюп йибере къаркъарасындан, шону ачып, оьзюню елкесин ачып, аркъасын ачып гёрсете бу Салман Фарисиге. Бу вакъти Салман Фариси муну Пайхаммарны мугьрюн гёргенде сыйлы болгъан, къучакълап башлай, оьбюп башлай, Пайхаммарны йылап башлай, неге тюгюл де мунча йылланы узагъында, он нече йыллар, 20 йыллар гетген Пайхаммарны излей туруп, гьатта шулай гёргенде бек сююнюп, Пайхаммардан алайгьиссалату вассаламны къучакълап йылап башлай. Пайхаммар муну йылап, тойгъунча йыламагъа къоюп, сонг артда сорай: «Не болду, эй Салман Фариси?» — дей. «Э, сен къайда, нечик ажайып адамсан сен, — деген. — Сен чи перс адамсан, хабар бар магъа хабарынг, — деген. — Нечик сен мунда бу якъгъа гелдинг? Сен нечик бу жугьутгъа къул болуп тюшдюнг? Сен хабар бар сени хабарынг?» — деп Салмангъа сорай. Салман Фариси хабар алып башлай Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассаламгъа. Оьзю нечик къул болгъан, нечик булай, оьзю къуллукъ, отгъа къуллукъ этеген адам болгъан, сонг оьзю христианствогъа гирген, Иса пайхаммарны динине гирген, сонг излей туруп Пайхаммарны артындан нечик булай йиберген, оьзюню ажайып, оьзюню сапарын хабарлап башлай. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Барып асгьабалагъа да хабарла шо хабарынгны», — дей. Неге тюгюл де асгьабаланы юреги токъташсын деп, юреги билсин, бираз парахат болсун деп, гьатта оьзюнден алда гетген шо бириси динни алимлери де Пайхаммарны сыпатлай туруп, шулай Пайхаммар гележек дей туруп, айта туруп гетген оьзюню халкъына. Шулай билсин деп асгьабалар шу оьзлер токътагъан дин, оьзлер къабул этген дин тюз дин экенни, Аллагьны ёлу экенни билсин деп, шулай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам юреклерин токъташдырмакъ учун олагъа да хабарлап буюра бу Салман Фарисиге. Шу кепде Салман Фариси ислам динни къабул эте. Амма тек оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булагъа айта: «Сен оьзюнгню къулдан азат этип боламысан?» — деген. «Бармы онгайлыгъынг, азат этме къара», — деп булагъа буюргъан. Бу Салман Фариси айтды: «Мени онгайлыгъым ёкъдур къулдан азат этме, мени акъчам, бир затым да ёкъдур», — деп булагъа жавап берген. О вакътиде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да пакъыр болгъан, билесиз, къардашлар. Башгъа асгьабалар да пакъыр яшай болгъан, о саялы буланы онгайлыгъы болмагъан. Шу кепде бир нече йыллар гете, шу Салман Фариси бусурман болгъан кюйде де, къуллукъда йиберип, къул болгъан кюйде йиберген бир гесек яшавун Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа иман салгъан кюйде. Шу себепден оьзю къул экенге, оьзю Бадр къазаватда ортакъчылыкъ этип болмагъан. Угьуд къазаватда ортакъчылыкъ этип болмагъан, неге тюгюл де оьзюню есиси къоймай, оьзюню къуллугъу бар экенге, къул экенге. Шу кепде бу къазаватлар гетген сонг, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бирдагъы булагъа гелип айта: «Гьей Салман, сен оьзюнгню азат этме къара гьали, къаст эт гьали», — дей. Сонг асгьабалагъа да айта: «Гьей асгьабалар, сиз кёмек этигиз Салмангъа оьзюню шу къуллукъдан чыкъмагъа, кёмек этигиз шогъар», — дей. Бу Салман барып оьзюню есисине айта: «Сен нечакъы сюесен мени къуллукъдан азат этмеге?» — дей. «Сен нечакъы акъча сюесен мен къулдан, сен мени йибермек учун къуллукъдан азат этмеге?» Бу адам айта: «Сен магъа 40 укъи алтын да бер, — дей, — 300 хурма терек де гём, — дей, — бириси де оьлмеген кюйде. Ай, 300 хурма терек гёмесен, — дей, — 300 де хурма терек бириси де ялламай, гюймей оьсме тарыкъ», — дей. «Сонг шо 40 да укъи алтын берерсен магъа», — дей. Бир укъи алтын оьзю бир тюеден багьа геле болгъан о вакътидеги вакътиде. Шо бир тюени багьасындан артыкъ геле болгъан бир укъи. «Шолай укъилардан 40-ны берерсен магъа», — дей, алтын. О вакътиде кёп уллу зат булай алгъанлар, бир адамгъа берип къоймагъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Сиз онгарыгъыз, — деген, — шо тереклени гёмеген ерни, амма тереклени гёммессиз, — деген. — Онгарып къоюгъуз, мен гелип оьзюм гёмежекмен, — деген, — шо тереклени». Шу кепде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелип шо тереклени, хурма тереклени, 300 де терекни оьзюню къолундан, мубарак къолундан гёмюп башлады дей. Бисмиллагь деп, гьарисин гёмюп, гёмюп юрюй болгъан шулай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шо оьзю гёмген 300 де терекни, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны 300 де тереги бириси де гюймей, шо кепде герти кюйде токъташып оьсме башлагъан шо тереклер. Гёресиз, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтып къоюп къойду, мунча къыйынлыкъ магъа 20 гьакъы бар, Къуран охусам, барып бираз зикр этсем, ибадат этсем, магъа 20 гьакъы бир адамны мунча къастырлып айланмагъа деп. Тюгюл, къардашлар, гёресиз чи, нечик Пайхаммар агьамият бере болгъан асгьабаларына, биргине бир асгьабгъа да шончакъы да Пайхаммар шону оьзю булай иман салгъан буса да, я гележекде онгайлыкъ болгъанда муну къутгъарарбыз, зат этербиз деп де къоймай, оьзю гьасирет этип, гьаракат этип, шону биргине бир асгьаб буса да къаст этип, шону азат этмеге къарагъан къуллукъдан. Шо кепде, къардашлар, бу гёрсете асгьабаланы нечик Пайхаммаргъа да бакъгъан якъда агьамияты болгъан, Пайхаммар нечик сюе болгъан оьзюню асгьабаларын. Шо кепде бу 300 де терекни гёмген сонг, гьали бу укъийлар нечик берейик, мунча алтыны кимники бар деп турагъан, ойлашып турагъан вакътиде пашманлыкъгъа тюшюп, бир асгьаба геле, йымыртгъа йимик бир уллу гесек алтынны тутуп геле. Къараса, муну оьлчеп къараса, 40 укъийдан да артыкъ болгъан бу алтын, оьзюню авурлугъу. Шу алтынны да берип, шу Салман Фариси асгьабаны азат этген къуллукъдан. Шолай Салман Фариси ахырда да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ва ону асгьабаларына да табушуп, шолар булан бирче болгъан. Шо кепде оьзю Салман Фариси яшавунда да, Пайхаммар булан яшайгъанда да, Пайхаммардан сонг да оьзюню тутуп бажарагъан адам болгъан. Дюньягъа берилмеген, дюньягъа арт берген асгьабаларыны бириси болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гечинген сонг, кёп тюрлю, бириси асгьабаланы халифаны вакътисинде кёп тюрлю ерлере къазават этип, асгьабалар кёп тюрлю байлыкълар гелген бу вакътисинде. Асгьабаланы бир вакътиси болгъан, кёп уллу байлыкъ гелип къалгъан. Шо байлыкъны вакътисинде кёбюсю асгьабалар тутуп бажаргъан оьзюню. Шоланы бириси болгъан Салман Фариси. Оьзлер бир гелген байлыгъын да сакъламай болгъан, барысын да Аллагьны ёлунда садагъа этип бажара болгъан, садагъа эте болгъан. Гьатта Умар асгьаба оьзюню вакътисинде бир оьзюню булай решениясы болгъан дагъы, биз гьалиги вакътиде выплата бар дейимик, шолай гьар бир уллу асгьаблагъа, Пайхаммарны вакътисинде болгъан уллу асгьаблагъа, шолай гьар айда бир определённый бир гесек акъча уьлеше болгъан шолагъа. Байтулмал деп оьзюню казнадан шолай уьлешип акъчалар, шоланы сакъламакъ учун, гьар бир гьажатына, гьар бир затына, ашлыгъына, затына болгъан кюйде ишлемесе де, шолагъа бир гесек акъча уьлеше болгъан гьар ай. Шо акъчаны барысын да Салман Фариси Аллагьны ёлунда садагъа эте болгъан деп эсгериле. Оьзю иш юрюте болгъан, бир шу корзиналаны эте болгъан. Корзинкаланы этип, оьзю бир терекни бутакъларын алып, терекни япыракъларындан шу корзинкаланы этип, шоланы сатып юрюй болгъан. Шоланы 3 диргьамгъа сата болгъан, эсгерилген кюйде. Бир диргьамын оьзю ашама къоя болгъан уьйге, экинчи диргьамына бирдагъы шу корзинка этейим, япыракълар, затлар сатып алмагъа деп къоя болгъан, уьчюнчю диргьамын садагъа эте болгъан. Шу оьзюню къоллары булан ишлеген ишинден ашай болгъан ва бары да оьзюне гелген онгайлыкъны, байлыкъны садагъа этип юрюй болгъан деп эсгериле. Шо кепде, къардашлар, оьзю бир керен Мадаин деген бир шагьарда пача болуп турагъан вакътисинде Салман Фариси бир керен оьзю бек улай оьктемсиз адам болгъан, оьктемсиз. Оьктемсиз адам болгъан, оьзю адамланы арасында пача йимик юрюмей болгъан, пакъыр адам йимик айлана болгъан. Оьзю адамланы бириси йимик. Пачалыгъын билип де билмейген кюйде, шончакъы да оьзюню арив асил кюйде тутуп бажарагъан адам болгъан. Шолай бир Мадаинни уллу ер болгъан, Мадаин деген, шону бир пачалыкъ этип салгъанда муну бир амир. Бу о вакъти шо пачалыкъ юрютеген вакътисинде орамдан бир керен юрюп барагъанда, бир Сириядан гелген бир уллу гиши тавуп геле, бир оьзюню бир югю де булан тавуп гелип, къараса, бир пакъыр адам йимик гёре бу. Салман Фарисини эс этип йибере. Бир уьстюне къараса, бир пакъыр адам йимик, оьзю бир гьажаты бар йимик, акъча сюеген адам йимик, бир иш, не иш буса да ишлерим деп турагъан адам йимик бир эс этип йиберип муну. А геле, бу якъгъа геле, чакъырып йиберип бу Салман Фарисини. Булар юклей оьзюню югюн. Сатып алып гелген югюн муну елкесине салып юклеп башлай. Бу адам, Салман Фариси, бир зат да айтмай, алып муну югюн де гётерип, юрюп башлай муну къырыйы булан. Бар затын да гётерип, муну елкесине салып, юрюп башлай, булар кёмек этип юрюй. Бир къавумну къырыйына юрюп, ювукъ гелгенде, бу Салман Фариси салам бере. «Ассаламу алейкум», – деп бир къавумгъа салам берип, «Ва алейкум ассалам, я амир», – деп жавап бере булар. «Сагъа да саламлар болсун, гьей амир, гьей мусулманланы пачасы», – деп жавап бере. Бу адам бек ажайып бола. «Бу ким амирге сёйлей булар?» – деп бек ажайып эте. Къырыйына бир пакъыр адам оьзю югюн де гётерип, муну югюн де гётерип бара. Булар бир тамаша тие булар. Сонг бирдагъы бираз юрюгенде къараса, чабып геле, о якъдан адамлар чабып геле, бу якъдан чабып геле. «Гьей амир, бер, биз гётерейик сени югюнгню, бер бизге, бер, енгил этейик сагъа», – деп, о якъдан чабып геле, бу якъдан чабып геле, кёмек этме деп булар. Бу адам муну уьстюне юклеген, бек ажайып эте. «Ким адамдыр мунчакъы да булай? Булар гьюрмет этеген, зат этеген», – деп ажайып болуп, ахырда сорап къараса, бу адам, бу Мадаин оьзю гелген шагьарланы, бу районланы барысын да уьстюнде болгъан пача болгъан. Бу билип, бугъар: «Геч, геч, гечип къой, мен де билмей къалдым сени, олай болду, булай болду», – деп, бугъар гечмекликни тилеп башлай. Бу адам айта, амма Салман Фариси айта: «Мен тюшюрмеймен югюмню, сени уьюнге етишдирмей туруп», – дей. Алып барып, шону уьюне етишдирип, тюшюрюп берген. Шо кепде, къардашлар, оьзюню Арив байлардан адам болгъан. Шолай къонакълыкъгъа къонакълыкъ этип билеген, арив дюньягъа акъыл берген адам болгъан асгьаба Салман Фариси. Оьзюню гьатта гечинеген вакътисинде, оьлеген вакътисинде эсгериле. Бир вакъти Саъд ибн Аби Вакъкъас бугъар къонакъгъа гелген болгъан. Къараса, бу авруп турагъан вакътисинде, оьзюню аврувундан оьлюп гетген вакътиси, шо авруйгъан вакътисинде Саъд ибн Аби Вакъкъас къонакълай муну гёрме деп гелгенде, Салман Фариси йылай болгъан. «Эй Салман, неге йылайсан?» — деп бугъар Саъд ибн Аби Вакъкъас айта. «Сенден Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гечинегенде, сенден рази болгъан кюйде гечинген эди чи, эй Салман», — дей. Бу вакъти Салман Фариси айта: «Мен йылайман, — дей, — мен йыламайман, — дей, — бу оьлюм булан ёлукъгъан саялы. Мен йыламайман, — дей, — дюньядан гетегенге. Амма мен йылайман, — дей, — неге тюгюл де Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ва мени къардашларым гетегенде дюньядан, олар байлыкъ ёкъ кюйде, гьеч бир зат ёкъ кюйде, пакъыр кюйде, шу дюньядагъы гьеч бир затгъа жавап бермес кюйде гетди дюньядан айрылып», — дей. «Амма бизин байлыгъыбызгъа къарасанг, эки якъгъа уруп, бизге гелип къалгъан чакъы байлыкъгъа къара», — деп, бугъар Саъд ибн Аби Вакъкъасгъа сёйлей Салман. Саъд буруп къараса, уьюнде гьеч бир зат тапмады дей, экигине эки затдан къайры. Бириси тепси де болгъан, экинчиси де шо сув сакълайгъан ва намаз жувунагъан бир легени болгъан. Эки затдан къайры дагъы бир зат да болмагъан уьюнде. Шу кепде байлыкъ деп санай болгъан шонда шончакъы. Шолай сыйлы адам болгъан Салман Фариси, къардашлар. Бу биргине бир асгьабасы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Булай асгьабалар кёп бар, къардашлар. Оьзюне уьлгю алып бизге, оьзюне ошамагъа къарама, къаст этмеге къарама, бизин авлетлерибизге хабарламагъа буланы хабарларын, нечик адамлар болгъан, шогъар ошамагъа, къаст этмеге кёп тюрлю асгьабалар бар. Шо саялы, къардашлар, къаст этме тарыкъ биз буланы яшавун охумагъа, яшавуна тынгламагъа, яшавун къарап, гьар бир уьлгюсюне, нечик Пайхаммар булан оьзлерин тутуп бажарып болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны булагъа уьлгю болгъан, булар буса бизге уьлгю болгъан динчилик. Шо кепде, къардашлар, Аллагьу Таала барыбызгъа насип этсин, я Аллагь. Аллагь рази болгъан кюйде, шу асгьабалар булан бирче болгъан кюйде женнетлерде ислам дин гёрсетген кюйде тюз яшама Аллагь насип этсин. Ассаламу алайкум.